Deihori Kudam Singnar Arong Prodip Singnar Keso Kachelangji Aphan Pura Kerap Kachohang. Lakha Ingkoira Throk Duarbagori Constituency Keparlo Deithor Police Station Angkang along Kedo Deihori Kudam Singnar Arong along Kedo Karlitang Singnar Lapen Karlitang Basapi Ingtipi Atum Asopo Aklengsi Keso Abangpu Prodip Singnar Kensar Akeso Thok along Operation Nangjipu Kedam tanga ciklu gohati along se Kachelang-ih Aphan damlo bon sita aki adat ka vedet ajok Kachelang-ih mu vedet ajok non ke akisung asonsi dolo ningkan nerkep pleng tanglo lasi ahemasor acor meri rong pipipen Keso Kachelangji Aphan Pura karbi anglong aphan kanghon kangjin solapen ningke menai abangpu dhorom party cepu pepin pen kanghon kangjin so kethenai abangpu Tim Karbi Anglong Kejalin Abangpu, Dr. Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CM, Tim Karbi Anglong Jalin Abangpu, Keso Abangpu, Prodip Singnar Ahem Asor Acor Meri Rong Pipi Pen, Nang Rabvek Thapusi, Keso Prodip Singnar Acor Pen, Kerap, Nang Pivek Thapusi, Ning Aklong, Mekri, Buprut Pen, Nang Rabvek Thapusi, Chuning Rilo. Lapen, Duarbagori MEC, Richard Tokbi Forest Board Chairman, Lapen, Dr. Numol Momin Atum Aphan, Sitami nang rapon vek thapusi kanghon kanjin sopen nang rapon vek thapusi chuning rilo lak isira suri phokep nangji pusi chethan pon non ke kiri piji jopadat Kechohang Aphan anta kiri karlan piji Aphan sita ripi abang avedetlu osomar bang plido non ke kisunglo dipu medical college alongsi non se chelang pon bomlo sitame un edetlo non ke Guwahati Cancer Hospital alongsi Jeponang popusi Dr. Atum pen pachini ponlo lasi Karbi Anglong mate tim Karbi Anglong along jalin bangpu dhorong party cepu pepin pen Kerap kanghon kanjin soke thenai abangpu CM Karbi Anglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang Lapen Duarbagori MEC Richard Tokbi Atum Aphan ning aklong pen meri rong pipi pen nang rabek thapusi ning aklong pen chuning ripon Ronghang pong pen Robinson Timung Inglong kiri abierta